byala mbewu cheleta ivi tlela yi nga mili a swi sunguli wena ku twa ku vava u nga rili wo khensa xikwembu loko wena u kota ku tlhela u dili va ku twisile ku va tlhela va ku tshova mbilu kambe hinkwaswo swi nga endleka swi tshikile xikwembu xa matilo u nga kondli swandla loko na swiyimo swi nyanya nga languteli swa kahle ntsena la misaveni loka u hanya hikuva la misaveni xin'wana na xin'wana xi nga endleka u nga heli matimba loko valala va ku hleka hikuva xikongomelo xa vona i ku ku tikisela hambi xiyimo xi tika u nga give up tiyisela loko vanhu va ku nyika ti-advice swi lava yingisela hinkwaswo swi ta hundza loko wena u tiyimisela u nga ti tekeli hansi hi ku hlangane na swo tika swa kahle swi le ndleleni u nga give up swi ta fika. It's a to break the coconut. You can predict tomorrow, my friend. Wipe tears and move on, 'cause challenges are here to make you strong. Move on, my friend. Va ku twisile ku vava va vangele ntshikelelo ena wa ha hlayisekangi u deserva nsirhelelo ku va u twisiwe ku vava swi nga ku endli u tivona nandzu vutomi byo kala swiphiqo byi fana nsinya kala mhandzi ku va u twisiwe ku vava u nga twi onga wu na nkoka vutomi byi ya mahlweni u nga give up kokakoka swi lava u ya mahlweni u yimayima hayi ku tshama vunyama byi ta suka vutomi bya wena swi ta vangama hambi vutomi byi tika u nga vileli u ta hlula tindlela va nga pfali valala xikwembu xi ta pfula ta kala ntshikelelo ta kuma leswi nga ku fanela ta vona valala va vuya loko va vona swi ku fambela xiyimo xin'wana na xin'wana la misaveni xa hluleka swi ngo teka nkarhi ka mina swi tivi ku ta tshunxeka mafundzu va nga bohi valala ni ri ya ta chucheka swi tele u nga swi endlaku ku u kota ku pfuneka. It's a to